قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, хоншу хоншугъа бакъгъан якъда этмеге тарыкъ гьакъланы гьакъында. Бу гьакъда Аллагьу Таала айтады Къуран аятында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب. Сиз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этигиз деп айта. Ва Аллагьгъа гьеч затгъа ортакъчы да тутмагъыз деп айта. Ва ата-анагъа да яхшы болугъуз дей. Дагъы да яхшы болугъуз деп айта сизин ювукъларыгъызгъа, къардашларыгъызгъа, етимлеге, мискинлеге ва ёлавчулагъа да яхшы болугъуз деп айта. Ва дагъы да сиз яхшы болугъуз деп айта сизин хоншугъузда турагъан къардашларыгъызгъа. Ва дагъы да яхшы болугъуз деп Аллагьу Таала бизге буюрадыр ят, сизге къардаш тиймеген хоншулагъа деп айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: والذي نفسي بيده لا يسلم عبد حتى يسلم الناس من قلبه ولسانه ويده. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ант этедир оьзюню нафсы оьзюню къолунда болгъан Аллагь булан, сизин биригизни де иманы камил болмас деп айтды дей, сизден халкъ парахат болмай туруп, сизин къолугъуздан, тилигизден, юрегигизден деп айта. Ай, парахат болуп дей, саламат болмай туруп деп айта. Шолагъа зарал тиймейген болгъан заманда сизден, шо заман болажакъ деп айта сизин иманыгъыз камил. ولا يؤمن عبد حتى يأمن جاره بوائقه. Сизин иманыгъыз дагъы да толуп болмас деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, сизин хоншулагъа бакъгъан якъда балагьларыгъызны сакъламай туруп, шо балагьлардан сакъ болуп тюгюл эсе деп айта. О заман асгьабалар сорады деп айта: о балагьлар не затдыр деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: алдатмакъдан, зулму этмекден саламат болмай туруп деп айтды. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: حرمة الجار على الجار كحرمة أمه. Хоншуну хоншугъа бакъгъан якъда гьакъ, этме тарыкъ гьюрмети, анагъа нечик гьюрмет этме тарыкъ буса, шолай хоншугъа да гьюрмет этме тарыкъ деп айта. قال عبد الله بن عمرو بن العاص لغلامه. Абдуллагь ибну Умар айта болгъан оьзюню къулуна: اذبح الشاة وأطعم جارنا اليهود. Сен шу къоюну да союп, бизин жугьут хоншубузгъа да ашат деп айтды дей. ثم حدث ساعة فقال: يا غلام، إذا ذبحت الشاة فأطعم جارنا اليهود. Бир гесек сагьат, бир сагьатлар сёйлей туруп, хабарлай туруп, бир дагъы айтды деп айта къулуна: сен шу къоюну сойгъан заманда шу хоншубузгъа да ашатарсан, жугьут хоншубузгъа да ашатарсан деп бир дагъы айтды деп айта. О заманда ол къул айтды деп айта: нече де инжитдинг шу жугьут хоншубуз булан бизин, шуну да ашат деп айтып, деп айып этип айтгъан бу къулу. О заман: адешей болсун сагъа деп айтды дей. إن النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال يوصينا بالجار حتى ظننا أنه سيورثه. Сагъа адешей болсун, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге таймады васият эте туруп, хоншулагъа яхшы болугъуз деп айтып, гьатта биз ойлашдыкъ деп айта, шогъар варис пай тийдирип къоярмы экен деп айтып. Варис пай кимлеге тие? Лап ювукълагъа, къардашлагъа, ювукълагъа тиедир деп айта. Шолай ювукъ эте туруп, хабарлай туруп, варис пай тийдирип къоярмы экен деп айтып ойлашдыкъ деп айта. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ким Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инана буса, шол яхшыны сёйлесин, яхшыны айтсын деп айтгъан. Шону айтып бажармай буса, сёйлемей токътасын деп айтгъан. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Ким ахыр къыямат гюнге де, Аллагьгъа да инана буса, хоншуну сыйласын деген. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ким ахыр къыямат гюнге де, Аллагьгъа да инана буса, къонакъны сыйласын деген. Къонакълыкъ уьч гюн боладыр. Мундан сонг къалгъан янын, шону ашатмакъ, шо къалгъан яны садагъа боладыр деп айтды. عن حسن البصري قال: قيل يا رسول الله. Гьасанул Басриден табала хабарланып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорады деп айта бир гюн: ما حق الجار على جاره؟ Не гьакъ бар хоншуну хоншугъа бакъгъан якъда, не гьакълары бар деп айтып сорады деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Сенден борчгъа тилесе, шогъар борчгъа акъча бер», — деп айтды дей. «Эгер сени чакъырса, шону чакъырышына жавап бер», — деп айтды. «Эгер авруса, шону гёрмеге бар», — деп айтды. «Эгер сенден кёмек талап этсе, шогъар кёмек эт. Шу хоншунга бир балагь тийген заманда, балагь гелген заманда шогъар къайгъыр», — деп айтды дей. «Шо хоншунга бир яхшылыкъ болгъан заманда сен сююн», — деп айтды дей. «Эгер шо хоншунг оьлсе, шону жаназасына бар, шону жаназасына, оьлюсюне бар», — деп айтды дей. «Эгер уьюнден гетген заманда шо уьюн де сакъла», — деп айтды. «Ай, сени уьюнг сакълайгъан йимик, шону уьюн де сакъла», — деп айтды дей. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, أنه قال: يا أبا هريرة, гьей Абу Гьурайрат, сен гьарамдан сакъ бол. Сен гьарамдан сакъ болсанг, ибадатланы лап да кёп этегени боларсан. وكن قانعا تكن أشكر الناس. Аллагьу Таала берген ниъматгъа сен рази бол, аз буса да, кёп буса да, шо лап шюкюр этеген инсанлардан боларсан. وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مؤمنا. Сагъа сюеген затны бусурман къардашынга да сюй, Аллагьгъа инанагъанлардан боларсан. وأحسن مجاورة من جاورك تكن مسلما. Сен хоншуларынга яхшы бол, герти бусурманлардан боларсан деп айтды. وأقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Сен кюлкюнгню аз эт, кёп кюлемек ол юрекни оьлтюредир деп айтды дей. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: جيران ثلاثة. Хоншулар уьч тюрлю бола деп айтды дей. فمنهم ما له ثلاثة حق. Оланы бардыр деп айтды уьч гьакъындагъылар. ومنهم ما له حقان. Оьзлени хоншуланы бар деп айтды эки гьакъындагъылар. ومنهم ما له حق واحد. Ва бирдагъы хоншулар бар деп айтды бир гьакъындагъы. فأما الجار الذين له ثلاثة الحقوق. Уьч гьакъындагъы хоншуланы айтсакъ, ол فالجار القريب المسلم. Бусурман къардаш хоншудур деп айта. Муну гьакълары бусурманлыкъ саялы да бардыр бир гьакъы, къардашлыкъ саялы да къардашлыкъны гьакълары да бардыр, ва хоншу саялы хоншуну гьакълары да бардыр. Уьч гьакъы бардыр. Бусурманлыкъ гьакъ бир гьакъыдыр, хоншу саялы да бирдагъы гьакъы, эки гьакъындагъы. وأما الذين له حق واحد فجارك الذمي. Амма бир гьакъындагъы хоншуну айтсакъ, ол капир хоншудур деп айта. Бусурман вилаятда, бусурман шагьарларда яшай, оьзю буса капир. Шогъар гьакъ бардыр деп айта, хоншулукъну гьакълары бардыр деп айта. قال أبو ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه: أوصاني خليلي محمد صلى الله عليه وسلم. Абу Зарри айта болгъан: «Магъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьч зат булан васият этди», — деп айта. اسمع وأطع ولو لعبد مجدوع أنف. Сени уьстюнге салгъан адамгъа сен мутиъ бол деп айтды дей. Шогъар тынгла, нечакъы шо уьстюнге салгъан адам къул буса да, шогъар тынгла деп айтды дей. Ва дагъы да сен шорпа этеген заманда уьюнгде шорпа сувун артыкъ эт деп айтды дей. Шо артыкъ этмек булан хоншунга да тийдиреген кюйде шорпангны да артыкъ этип эт деп айтды дей. Ва дагъы да намазынгны да заманында къыл деп айтды дей. ويقال: من مات وله جيران ثلاثة كلهم راضون عنه غفر لهم. Кимни уьч хоншусу болса, шо оьлген заманда уьч де хоншусу рази де болса шо адамдан, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечер деп айта. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه رجلا جاء إليه يشكو جاره. Бир гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына гелди деп айта, оьзюню хоншусуну гьакъындан кантылай туруп. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: كف أذاك عنه واصبر على أذاه وكفى بالموت فراقا. Сен хоншуну инжитеген кююнгню къой деп айтды дей. Хоншунгну инжитме деп айтды дей. Ва шо сени инжите буса да, сен шо инжитеген аз-маз затлагъа да сабурлукъ эт деп айтды дей. Шо оьлмек булан бизин хоншулар бир-бирден айрылагъан оьлмеклик, шо да таманлыкъ эте бизге деп айтды дей. وقال الحسن البصري, Гьасанул Басри айта болгъан: ليس حسن الجوار كف الأذى عن جاره. Яхшы хоншугъа яхшылыкъ этмек деп айтып саналмай деп айта болгъан, сен хоншуну инжитмакълыгъынгны къоймакъ булан. Хоншугъа яхшылыкъ этеген деп айтып саналадыр. Сагъа хоншу къыйынлыкъ этемсе, сагъа зарал этемсе, шогъар сабурлукъ этмек, шодур хоншугъа яхшылыкъ этеген адам. وقال عمرو بن العاص: ليس الواصل الذي يصل من وصله ويقطع من قطعه، وإنما ذلك منصف. Къардашлыкъ юрютеген адам деп айтып саналмай деп айта болгъан. Сени булан къардашлыкъ юрютгенлер булан юрютюп, сени булан къардашлыкъ юрютмей гесген адамлар булан, шолар булан юрютмей юрютмек булан, шо къардашлыкъ юрютеген адам деп айтып саналмай деп айта болгъан. Неге тюгюл, муну бары да боладыр бу кюйде юрютюп. وإنما الواصل الذي يصل من قطع ويعطف على من جفاه. Къардашлыкъ юрютеген деп айтып саналадыр. Сенден къардашлыкъны гесип, сени булан къардашлыкъны юрютмей, сен бусанг, шону булан къардашлыкъ юрютеген адам бусанг, шолай боладыр деп айта къардашлыкъ юрютеген адам. Сагъа къылыкъсызлыкъ гёрсетип, сен шогъар йымышакъ болмакълыкъ, шодур къардашлыкъ юрютеген адам деп айта. وليس الحليم الذي يحلم عن قومه ما حلموا عنه، فإذا جهلوا عليه جاهلهم. Юваш адам деп айтып саналмай деп айта болгъан. Сагъа юваш болгъан адамгъа юваш болуп сёйлеп, шону булан йымышакъ сёйлемек булан. Сагъа къылыкъсызлыкъ болуп, къылыкъсыз болгъан адам булан къылыкъсыз болмакъ булан, шо юваш адам деп айтып саналмай деп айта болгъан. Неге тюгюл, муну ким де юрютюп боладыр деп айта. Юваш адам деп айтып саналадыр сагъа юваш болгъан адамгъа юваш болуп, йымышакъ болуп сёйлемек булан. Сагъа къылыкъсызлыкъ болгъан адамгъа да юваш болуп, йымышакъ болуп сёйлемек, шудур Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны хасиятыдыр деп айта болгъан. روي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас ибн Маликден таба хабарланып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан бир гюн: эки хоншу бир-бирине къыямат гюн болгъан заманда тагъылажакъ деп айтды дей бир-бирине. Гьей Есим Аллагь, шу мени хоншум, хоншума сен мени эркинлик бердинг. Мен юхлама ятагъан заманда ач кюйде ята эдим, амма бу хоншум буса тоюп, ашдан тоюп ята эди. Сен мундан сора, неге бу эшигин бегите эди магъа бакъгъан якъда? Магъа неге эшигин ачып, магъа неге кёмек этмей эди? Сен мундан сора деп айтып, къыямат гюн болгъан заманда хоншу хоншугъа багъып, Аллагьгъа багъып арзагъа гележек деп айта. Сен бугъар эркинлик берген эдинг, шу эркинлигини гьакъындан неге бизге кёмек этмей деп айтып гележек деп айта къыямат гюн болгъанда хоншу хоншугъа багъып. روي عن سفيان الثوري, Суфьян Саври айта болгъан, أنه قال: عشرة أشياء من جفاء бардыр деп айта болгъан. أول رجل أو امرأة يدعو لنفسه ولا يدعو لوالديه والمؤمنين. Бир адам, къатын гиши болсун, эр гиши болсун, дуа этеген заманда ата-анасына этмей, бусурман къардашларына дуа этмей, оьзюню напсына, оьзюне этмек, дуа этмек, шу къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والثاني رجل يقرأ القرآن ولا يقرأ في كل يوم 100 مرة، 100 آية деп айта. Адам Къуран охуп бажара, Къуран охуп бажарса да, гьар гюн бир 100 аят сама охумайгъан адам, шу да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. Уьчюнчюсю, الرجل دخل المسجد وخرج ولم يصل ركعتين. Бирдагъы адам межитге гирип, шу межитни ичине айланып, эки ракатны намаз къылмай къайтып чыгъып гетмек, шу да къылыкъсызлыкъдыр деп айта болгъан. والرابع, дёртюнчюсю де, الرجل يمر على المقابر ولم يسلم عليهم ولم يدع لهم. Адам, инсан гетип барагъан заманда къабурланы янына, шо къабур агьлюлеге салам бермейли, дуа этмейли оьтмек, шу да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والخامس, бешинчи, الرجل دخل المدينة في يوم الجمعة ثم خرج ولم يصل الجمعة. Бирдагъы адам бир шагьаргъа гирген заманда жума гюн, жумагъа гирген заманда шу жума гюн шагьаргъа гелип, шу жуманы ахтармай, къая жума къыла экен, къая экен шуну межити деп айтып ахтармай, шу шагьардан къайтып чыгъып гетмек, шу да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والسادس الرجل أو امرأة نزل في محالتهما عالم ولم يذهب إليه أحد ليتعلم منه شيئا من العلم. Бир шагьаргъа, бир юртда турагъан къатын гиши болсун, эр гиши болсун, шо юртгъа бир алим гелсе, шо алимден илму алмагъа бирев де бармаса, шо къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والسابع, еттинчиси, رجلان ترافقا ولم يسأل أحدهما عن اسم صاحبه. Эки ёлдаш болуп, экев бир-бирине ёлугъуп деп айта. Айлана туруп, шо айрылагъан заманда атын да билмей айрылмакъ, шо да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والثامن رجل دعا رجلا إلى ضيافة فلم يذهب إلى ضيافة. Бирев биревню къонакълыкъгъа чакъыргъан заманда шо къонакълыкъгъа бармайлы къалмакъ, шо да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. والتاسع شاب يضيع شبابه وهو فارغ ولم يطلب علما ولا أدب. Тогъузунчу да къылыкъсызлыкълардан саналагъан, оьзю жагьил яш, жагьиллигин зая этеген, илмуну талап этмей, эдепни талап этмейли, шо жагьиллигин бошуна йибереген адамдыр деп айта. 10-нчу да къылыкъсызлыкъдан саналагъан, оьзюнг ачдан тоюп, хоншунг ач къалмакъ. Шо ашайгъан затынгдан шо хоншугъа бермей къоймакъ, шо да къылыкъсызлыкъ деп айта болгъан. التمام حسن الجوار في أربعة أشياء. Хоншугъа яхшы болмакъ шу дёрт затны ичинде деп айта болгъан. أولها أن يوصيه بما عنده. Сени янгындагъы зат булан шу хоншугъа бермек. والثاني ألا يطمع فيما عنده. Шо хоншунгдагъы затгъа дамагъынг чыкъмай турмакъ деп айта. Шо дамагъынг чыкъмасын деп айта, шону къырыйына машини болсун, уью болсун, не геле башгъа затлар болсун, шогъар дамагъы чыкъмай турмакъ. Уьчюнчюсю, أن يمنع أذاه عنه. Хоншуну инжитмей турмакъ деп айта. Ва амма хоншу да инжите буса, сен де шону, шогъар сабурлукъ этмек. Шу затны ичиндедир деп айта хоншугъа яхшы болмакъ. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да хоншулар булан яхшы турмагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан кюйде юрюмеге, къаркъарабыздагъы тарыкъсыз хасиятланы тайдырып, аз-маз арсаялгъа сёзлер эте турмай, шулар булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан кюйде юрюмеге барыбызгъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардаш.